La Magdeleine au parfum, à Catulle Mendaise. La belle au front de sacre éventée par la palme, honore de sa fin l'orthodoxe Simon. L'olive et le raisin, son pressoir de dents calmes, en fait l'offrande fraîche à son divin limon. Depuis la crèche où zézaillaient les ailes blanches, les séraphins éclos parmi l'avènement, et depuis Nazareth où l'on sciait des planches, nombreux fut le voyage, aussi l'événement. Il est allé, versant la pacifique obole, en les cœurs tourmentés de la frêle maison. Il a passé, comptant la claire parabole, où se marient le grain, la plume, la toison. Genoux et bras chargés de puériles joues, maintes fois il parut un humain orangé. Les femmes de la plaine, analogues au prou, vers le salut, appareillaient vers l'étranger. Céramique des pluies, jarre de Samarie, il vous enjolivait d'une phrase de ciel. Du haut de la colline, il prêchait la prairie, et ce n'était qu'épi, que bruit d'ailes, que miel. Par un geste efficace autant qu'une harangue, il raviva la perle en le châton des cils. Les muets à la main souple comme une langue, il leur mit dans la gorge un nid plein de babil. Il conquit, moyennant le chanvre aux mille mailles, les joyaux savoureux qui vivent dans les eaux. Il fut le boulanger sans four et sans semaille. Il ralluma la lampe maigre des tombeaux. Tel, il eût pu florer Rémi la Galilée, où les regards l'ornaient d'un hommage de pan. Mais il n'oubliait point qu'à ses vies exilées fut pris le trépas vilain du chenapan. C'est pour cela qu'assis sur son trône qui marche, une mule docile aux prunelles de jet, il traverse la foule en jeune patriarche, émerveillant les gueux d'un espoir de palais. Il porte aux funérailles sa splendeur de cygne, afin de consommer le serment éternel. Sur un farouche monde de rameaux lui font signe, que n'a pas caressé le rabot paternel. À table, chaque bras, tel un coup de cigogne, alimente la bouche avec son bec de main. Les disciples aux traits couleur de la besogne mangent, vieillis par la poussière du chemin. Tandis que, pavoisé d'un air de fiançailles, le bel ouvre son âme, harmonieux grenier, à l'écart. Sous l'auvent de ses torves broussailles, l'Iscariote attise un œil comme un denier. Déjà se sont vidés les plats et les corbeilles, quand survient une femme au visage de phare, et dont la chevelure est un essaim d'abeilles. Simon l'amphitryon sursaille, aigre et blafard. N'est-ce pas le scandale qui sort de son antre, à l'heure oblique afin de marchander aux chairs? Veuve d'abri le vestibule de son ventre, sur son épaule un vase empli de parfums chers. Lentement la publique va vers le Messie, avec tous les ramiers de l'angoisse en son sein. Les convives ont peur sous ses yeux de cassis, car elle est belle ainsi que l'on est assassin. Se fanant à genoux, elle épand la magie de son urne d'albâtre sur les pieds du bel, pendant que de l'ardente face d'élégie crèvent éperdument les réservoirs de sel. La pécheresse enfin se tord entre la pieuvre énorme des remords qui la tenaillent au sol. On dirait qu'un marteau fit tomber un chef-d'œuvre. Une âme se lamente en le gracile col. Les parfums gravissant le sentier des narines, c'est, au cerveau de tous, un prompt enchantement, qui sous la cloche taciturne des poitrines, fait se pâmer les cœurs délicieusement. Dans les crânes, des anges tissent en mirage, un spontané vallon de fenouil et de thym, avec, à son mi-temps, un timide village, symbolisant le repentir de la putain. Étrange vision de candide miracle, brebis enseignant bêlés au loup glouton, ventre de monstre, pur comme des tabernacles, torrent à pic, plus doux que des dos de moutons. Pâle, un corbeau recoule un vieillard de légende, une colombe en deuil ses plumes de lys. Les serpents ne sont plus que flexibles guirlandes d'oiseaux bleus aspirés par les fins de jadis. Rompus, les tournesols, orphelins de ton charme, ô Magdeleine, effarent l'herbe d'encensoir.
Là-bas, près d'un tronc mort, une tombe sans larmes recèle, au lieu d'un corps, un rire et des miroirs. Alors, celui tombé du pommier de Marie, sur la paille parmi l'encens, la myrrhe et l'or, se lève, étend les mains sur la chair de féerie, et dit ces mots pareils aux pièces d'un trésor. Fille qui, suppliant le fils à barbe d'astre, a choisi pour miroir l'ongle de mon orteil, j'admire l'hirondelle éclose en ton désastre, et la honte me plaît qui t'a peinte en soleil. C'est bien de tendre ses vertèbres à la corde, ô toi qui me chaussa de suaves parfums, pour que le bleu pardon, fleur de miséricorde, étoilât le fumier de tes péchés défunts. Mon âme est maternelle ainsi qu'une patrie. Je préfère au lys un pleur de sacripant. Les regrets sont la clé bonne à ma bergerie. Je fais une brebis du loup qui se repent. Venez, tous les vaincus aux griffes du reptile, le faible sans sourire et le pauvre sans fleurs. J'ouvre la mère auberge de mon évangile aux vagabonds fourbus des routes de douleur. Si pour vous seuls, gens de misère ou de rapine, que sous le fouet j'irai vers le mont des rachats, ayant sur mon génie un royaume d'épines, et le long de ma peine un manteau de crachats. Les malins m'y cloueront au sycomore infâme, et le regard de fer me percera le flanc, mais de ce large trou s'envolera mon âme, et tout s'anoblira de son passage blanc. Or je veux d'ici-bas, rosier des allégresses, en humiliation devant mon front d'azur, je veux, avec les roses qui sont tes caresses, composer ta couronne d'archange futur. Car j'applaudis à la détresse non pareille, qui fait jaillir deux océans de tes grands yeux, aux filles au nom joli comme un pendant d'oreille, et dont le corps sera le diamant des cieux. Ta beauté ne pouvait sombrer dans la tempête, au tragique symbole de la charité. Cueille donc une palme au palmier de ma fête. Être belle, vois-tu, c'est de l'éternité. Souris, par le chemin léger de ton haleine, un ange s'est blotti sous ta peau de baiser. Retourne vers le peuple et dis-lui, Magdeleine, qu'une larme a suffi pour te diviniser. La chevelure en pleurs à la façon des saules, l'intruse se leva comme on sort de la mer. Un frisson subtil à fleur de ses épaules indiquait que deux ailes germaient de sa chair. Tous enfin, revenus du magique village, et se frottant les yeux comme après le sommeil, suivirent, à genoux dans le joli sillage, la femme au cœur plus grand qu'un lever de soleil.